This video only just for fun, not for hating and support, guys. Five song hai nai lamso nong ani YouTube channel chwng tini phaidi KSF ni video phekplai part 1 ni theke part 3 jorani mistake sina aline chwng tini bisi kok salaya chwng tabo mistake sina nani chengla sinai hindi phai. Hwnkhe tabuk sino naidi, phorki o norok botol kaisa nukma khana naidi. Tei kisa angle di phunuk phuru hwnkhe, wah bhai, botol hi gayab ho jata hai, matlab, kuch bhi yaar. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk sino naidi, norok ang ero ni side rijak botol nukma khana naidi. Tei kisa angle di phunuk phuru hwnkhe, botol gayab hi ho jata hai. Je ero ni side tongo, ah jaga botol wngna tongmani, ah jaga ni botol khe beng kwmai thaka. Wah bhai. गजब बेइज्जती है। Hwnkhe tabuk sino naidi, o mangso busu boni bwsajwk bai boni chamri sano songri hinwi ri hokhe norok kaham khe nukma khana. Tei kisa angle di phunuk phuru hwnkhe nai je mangso busu. O mangso busu oro sok bai sio, songdi tongma se o jaga sok bai sio, wah bhai. मजा आया। Hwnkhe tabuk to chwng mistake se naibai laikha, hwnkhe chwng tabuk thaisa thaini kok salai sino. Hwnkhe norok nang tei sana muchungo. Norok je omtwi Kokborok short film ni je mistake naimani, ang je tak mistake phunuk tongmani ta. Norok omoni bade tai bobtwi ni mistake se naina muchung comment khai sadi. Tini bai aswkno khai norok video no sajak khna hwnwi, jodi video no sajak tong hwnkhe like, comment, share khai tabuk di, especially subscribe. Hwnkhe naidi kintu ba nong nang tei sana muchungo bobtwi ni mistake se naina muchung comment khai sadi.